Ñe kwōj jeḷā, ñe kwōnaaj pād ilo bwilin jarlepju. Amen. Ej ba ta? Juon iaan elder ro ear kajjitōk in eō, wōr raṇe rej nuknuk mouj im rej itok jān ia? Im iar ba, ijaje, ak kwe eo kwōjeḷā. Amen. Amen. Im eba ñan eō, errein ro raar ioon im depelḷọk ilo eñtaan, ak ilo iien eñtaan eo eḷap. Raar kwōle nuknuk ko aer im kōpooji er kōn ta? Bōtōktōkin Lamb eo. Eñin unin aer jutak iṃaan tūroon eo an Anij im jerbal ñan raan im boñ ilo tempeḷ eo. Ej ba eo ej jijet ioon tūroon eo, eo enaaj pād ippāer im kōjparok er. Ippa ṃōn naan in. Elder rein rej ba kajjitōk naan in, wōr rein renamej kar lōñ wōt. Amen. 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 Jepād ke ilo ikōtōtōn in, jepād ke ilo gospel in. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jete ej roñjake naan eo? Jejāmin kwōle. Jejāmin ba ejjeḷọk ṃōñā. Jejāmin ba o emaat aibōj. Bwe ijo ejjeḷọk kwōle, ejjeḷọk maro. Jete ej roñjake? Jemaroñ ke jutak ippān doon im leḷọk elōñ kabbokbok. Gospel ñan Ṃaan. Im gospel ñan. Amen. Ṃajeḷ ñan gospel. Im gospel ñan Ṃaan. Elukkuun eṃṃan eoon in. Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in roñjake naan in. Ilo ad itok im riiti jān eoon kein bok kein im rej lukkuun kaalikkar ñan kōjeañ ke eṃōṇōṇō ro rej kabuñbūruon Anij. Im jejeḷā wōn ro rej kabuñbūruon Anij. Ro wōt rej kate er ilo men kein me remaroñ in iioon im reppen. Jet iien jemaroñ in ebbeer. Ak jab kōtḷọk bwe ebbeer eo en etal wōt ilo kōṇaan eo an bōtōktōk kaṇ. Ak jen etal ilo kōṇaan eo an Anij ñan mour ko. Amen. Jete ej lukkuun roñjake? Eḷap eḷap kwōle kōn naan eo. Ij lọñiin bwe jen kōṃṃan jabdewōt ilo ad kalimjek wāween kein me jej loi, eḷap ḷọk ad teiñ kōj kōn naan eo an. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr ke juon lale im ej jeḷā leḷọk mour eo an? Āinwōt lowaan ṃwiin kōjeañ wōt ri-rijin. Ak kaṃṃoolol Anij. O, hallelujah. Jekōṇaan bwe jen pād ippān armej rein. Ikōtōtōl eo in Anij ej kōnono kake. Im ej armej ro me Anij ej kōnono kake im rej nuknuk in mouj. Im Baibōḷ ej ba rej pād ilo tūroon eo an. Amen. Im elōñ kajjitōk, ilo kajjitōk kein ippān, wōn rein ke renaaj lōñ wōt? Rej jān ia? Kōjro ej itok jān bok eo ṇa. Kōjro ear jab jeḷā kōn naan in Anij. Aelōñ kein remaroñ kar jab jeḷā kōjro ilo arro kar itok ñan Amerika ke. Ak rainin Amerika in ejeḷā kajjien. Ejjab kōn ke kōj, ak kōn gospel eo. Hallelujah. Ewōr ke juon ejeḷā kajin pālle? En ukōt naan kein aō. Ñe ḷein ear pād lowaan, ñe ej pād lowaan ṃwiin, ekōṇaan bōk eo. Bōlen karōk ko kein. Jemaroñ kalimjeke im lo Wāween an jutak naan kein. Naan eo de. Ke jeban ignore āinwōt an pād. Bwe ewōr ke juon eo translate. Chairman, kwōmaroñ ke kōnnaan ippān? Ta eo ej aikuji? Kajjitōk ippān ta eo ej aikuji, kōṇaan ke ukeḷọk. Hallelujah. Ej ba ta? Okay, enaaj jaar jidik kajjitōk. Etke ear itōn deḷọñ? O jein ke āinwōt enana taṃ an itok. Okay, men kein jej jab aikuj in blame e doon, kajjitōk e doon. Amen. Ak kaṃṃoolol Anij kōn brother. Bar ta ej aikuji? Aikuj jar. Aikuj jar, okay. Ak kaṃṃoolol Anij. Juon eo ekōtak kilin. Emaroñ in oktak language in an. Color in color. Ak ñe jenaaj letok juon ṇae, inaaj waanjoñak. Im ṃōjin jidik in pei. Im jidik in pei. Im ñe enaaj tọọr jān pei, juon wōt color. Bōtōktōk. Emaroñ oktak kajin, ānbwinnin, ak bōtōktōk in eban oktak. Amen. Ekwe, men bwe jen jar, kwōn ba jen jar ilo kajin in ad. Kaṃṃoolol Anij kōn likao eo. You need Jesus? Let's pray. Pray with us. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo aṃ itok iṃaan mejaṃ Anij, ilo juon naan eo kōm ar roñjake ilo raelepen rainin. Ejjeḷọk plan, ejjeḷọk kōtmāne. Kōn kar itok juon eo ak āinwōt likao e. Emaroñ in itok kōn elōñ wāween, mejatoto ko ilo e, ak Anij kwōmeḷeḷe jān e, būruon ñan kwe Anij. Kwōjeḷā an itok kōn aikuj in an. Im ej itok bwe en kwaḷọk ta in me ekōṇaan ilo būruon. Im kwōj lo kōṇaan in an. Juon eo me ekōtak kajin in, me ekōtak color in. Ak kōn bōtōktōk in, bōtōktōk in Jisōs, ekōṃṃan bwe likao in en deḷọñtok lowaan ṃwiin. Im ñe ear itok kōn plan in bwe en ukōt mour eo an. Ekwe ij jar im kajjitōk bwe kwōn pād ippān im kōjerbale. Mekarta ke emaroñ in oktak kajin im language in an. Ak Anij kwe wōt kwōjeḷā. ilo karōk kab plan eo aṃ ñan e. Men in kōmij itok kake, kōmij itok kōn jar in ioon. Bwe kwōn join ukōte, elōñ men ko me emaroñ in kaburi, ak emaroñ in pen ilo mour eo an. Ekwe kōrọọl ke kiiō. Jouj im kōjerbale ilo an itok bwe en oktak ñan eok Anij. Kwe wōt kōmeḷeḷe kōn mour in an. Jerbal aṃ in kwaḷọk kōn gospel eo aṃ. Im kọkoḷọk āinwōt aṃ kōnono ñan kaḷoor in, koṃwin leḷọk ñan āne ko rettoḷọk im kōṃṃan kaḷoor. Ekwe juon in ilo an ṃwiin. Im eṃōj an itok ñan lowaan ṃwiin im kōṇaan bwe en oktak ñan eok. Ekwe ij jar im kajjitōk bwe kwōn pād ippān likao in. Kakajoor e ilo an naaj pād diwōjḷọkjeṇ ilowaan ṃwiin. Pād ippān im kake ilo jeṃḷọkin wāween ko me ej aikuj kake Anij ilo mour in. Ekwe bar juon alen pād ippān kiiō im kōjparok mour in. Kaṃṃoolol eok Irooj. Amen, amen. Hallelujah. Ekwe, Anij bōjrak ijin. Thank you, brother. Hallelujah. Amen. Ekwe, jen iḷak Germany. Kōjeṃḷọk, jen iḷak. Amen.